Taqbaylit tigejdit, tinna ɣef yebna waxxam. Ṣṣbeḥ tameddit argaz weṣṣi-t, in-as ad yeddu s lewqam. Kul yum weṣṣi argaz-im, yessi-m d warraw-im, mel-asen iberdan yelhan, jerreb kan deg iman-im, akken yella wexxam-im, i llan ula d lǧiran. Kkes tismin seg wul-im, lhi-d kan d ccɣel-im, ad tilim yakk di laman. A taqbaylit tigejdit, tinna ɣef yebna waxxam. Ṣṣbeḥ tameddit argaz weṣṣi-t, in-as ad yeddu s lewqam. Weṣṣi-ten akk yiwen yiwen. Si temẓi akka i d-luleɣ. Luleɣ-d d taḥerrafit, ḥemmleɣ ddin-agi. Walakin lweqt-nni n listiɛmar, imawlan-iw ur fkin ara xedmeɣ ayen bɣiɣ. Ayen bɣiɣ nekk. Ak-d-iniɣ ṣṣeḥ, sɛiɣ daɣen, xedmeɣ 40 sna la couture, ttxiḍiɣ. Zeldeɣ i yiman-iw. Ttxiḍiɣ kullec, mi kan llebsa n yergazen xeddmeɣ-tt. Mi ttxiḍiɣ akkenni ur yesɛed ara, ur lḥiqeɣ ara ayen bɣiɣ. Mačči d ayen yersen ɣef wul-iw. Mačči d ayen yersen ɣef wul-iw. U lweqt-nni mi meẓẓiyeɣ, 3 snin di leɛmer-iw, nekkini xeddmeɣ, tessneḍ acu d rrafya? Xeddmeɣ-tt. 3 snin di leɛmer-iw nekk ḥefḍeɣ xeddmeɣ-tt. Ayen ara waliɣ, ur s-qqareɣ i yiwen mel-iyi-t-id, wala amek i t-txedmeḍ. Ulac acu ur ssineɣ ara, ulac acu xeddmen ara ifassen-iw. Ad ruḥeɣ ad ṭṭseɣ, ad d-ɛeddi akka les idées, ad walaɣ lḥaǧa, ad kkreɣ. Iḍes ctaqat, ma nniɣ-ak, deg wasmi d-luleɣ, acḥal gganeɣ i useggas? 9 cchur. Ad ɣimeɣ 3 cchur i gganeɣ i useggas. Ur yettban ara ɣef wudem-im 73 iseggasen, tettban lbaraka mazal. Ṣaḥit, k-iɛuzz Rebbi. Ḥemmleɣ ad xedmeɣ. Xeddmeɣ. Xeddmeɣ iḍ d wass. Ulac iḍes. Ṣafi, ak-d-iniɣ, mi 8 snin di leɛmer-iw ttfeṣṣileɣ, ttxiḍiɣ i yiman-iw. Xaḍeɣ 3 snin s ufus i ttxiḍiɣ iqendyar. Ad feṣṣleɣ iman-iw, ad xiḍeɣ iman-iw s ufus. 12 n ssna uɣeɣ tamacint n lexyaḍa. Di lgirra-nni, tamacint-nni s wacu ttṣubiɣ, ṣafi lfenn-nni ssneɣ, suffɣeɣ-t-id di lexyaḍa-nni daɣen. Ttfennineɣ di txeggaḍt. Snulfayeɣ-d ayen ur xaḍen ara wiyaḍ, snulfayeɣ seg uqerruy-iw i xeddmeɣ. Ṣafi lfenn-nni daɣen ɛawneɣ yis-s imawlan-iw. Atmaten-iw ruḥen ar lǧihad. Baba yesɛa tiḥuna, yesɛa l'atelier n uglim, yefka-tt akk, truḥ akk ɣef tmurt. Ṣafi mi lfenn-agi ḥemmleɣ-t. Ila-ma nniɣ-ak sɛeddaɣ ayen sɛeddan l'âge-inu n warrac akk imecṭaḥ ur t-sɛeddaɣ ara. Luleɣ-d meqqreɣ. Akken dayem ttḥewwiseɣ txuṣṣ-iyi lḥaǧa. Ayen i xedmeɣ mačči d win, ayen i xedmeɣ mačči d win, mi lweqt-nni i k-d-iniɣ mi ayen tebɛeɣ taxeggaḍt-agi. Ayen tebɛeɣ drus. Walakin ayen xedmeɣ drus, ayen xedmeɣ drus, yelli tamecṭuḥt tamaẓuẓt i wasmi d-tewwi lbak rfed ɣer pinceau. Tikwal xeddmeɣ la peinture, xeddmeɣ, xeddmeɣ ma wwiɣ-d ṣṣbeḥ. Jamais sɛiɣ ad ffɣeɣ akka, wala kul lǧar ur tteffɣeɣ ara, ur teǧǧi ara lxedma-inu, ad sɛuɣ leḥbab, wala ad ffɣeɣ ɣer lǧar, wala. Nekk ɣur-i dayem arraw-iw ma d-asen, ilaq-iyi d-afen deg uxxam. Ayen ur xdimen ara lwaldin-iw, xedmeɣ-t nekk. I warraw. dɣa, u tilawin nniḍen ad ismeḥsisen. Ncallah, tilawin ad ismeḥsisen, ad xedment ccɣel-agi. Tamezwarut ukelli, ad ṛebbint dderya iṣelḥen, ad zwarent deg warraw-nsent, dderya inefɛen tamurt, i tin inefɛen nutni. Tikwal ttwaliɣ deffir ddunit ayen ur walan ara wiyaḍ. Ṣafi, mi ttwaliɣ ayen ur walan ara wiyaḍ, ḥemmleɣ ad t-id-sbaneɣ, ad t-walin wiyaḍ. Ama di lḥaǧa n ttrebga, ama di lḥaǧa n lḥugra, n ṭṭelm, lkulli. Xeddmeɣ-t, llant leḥwayeǧ ttwaliɣ-tent. Xeddmeɣ-tent bac ad t-walin wiyaḍ. Win i t-ifehmen, neɣ win ur t-nefhim ara, zemreɣ ad t-id-sfehmeɣ nekk. Walin akk medden lakul. Lakul. Lḥaǧa akk xeddmen ifassen tenqes. Tenqes am kullec tura, timacinin, kullec. Ma walaɣ akk tizi-inu, ruḥent ar likul, akk lli ttwaliɣ-t akk s les blouses, akk lli ttruɣ. Ttruɣ. Faqeɣ si temẓi-w akkagi, faqeɣ i kullec. Akka. Qqaren-ak-d nwala tiyemmatin-nneɣ amek ɛacent, nekkni acu n tmara ɣ-rran ad nili akken. Tura taqeddum, ilaq ad nɛic taqeddum. Akka. Mi tqebleḍ tagi? Tqebleḍ dakken ilaq ad neddu di ddunit, akken telḥu ddunit, neɣ tenniḍ-as, "Axaṭer lukan neqqim kan akken zik axir"? Non, yella wacu yelhan lweqt-agi. Meɛna ur nettserriḥ ara i wayen akken yellan, i wayen akken i yellan zik. Yelha win t-yeṭṭfen i snat. Yelha win t-yeṭṭfen i snat. Ad iẓer ansi, xaṭer nnan-ak win iẓran ansi d-yekka, ur iẓer anda iteddu. Ur iẓer anda iteddu. Ilaq ad t-neṭṭef akk. Mi ilaq ara nettu. Leqbayel akk, ncallah, ad ɣen d talemmast igenni. Mbeɛd deg le 8 mars i tt-yessen Smaɛil Siyaɣi. Di le 8 mars i tt-yessen, umbeɛd, après, yorganizi-d, yexdem exposition. Llan di tlata yid-sen, netta, axaṭer il est artiste, beaux-artiste Azazga waqila. Yewwi-d même yemma-s akked yemma, xedmen exposition deg tlata yid-sen di la Maison de la Culture. Umbeɛd, c'était winna i d le départ, anda nebda, am ccɣel, on était en contact akked les expositions et tout ça. I nebda nettḥewwis, umbeɛd, mi tebda les expositions di tmurt, nwala belli ayen i txeddem yemma, c'est quelque chose de mondial, c'est pas national. Am ccɣel, l'art-ines, pour moi, yakk nekkni arraw-is urkelli belli yesɛa lqima, mačči kan ad yeqqim deg tmurt-nneɣ, ilaq ad iffeɣ akk leǧnas merra. Donc, amek nexdem? Donc, weltma-agi yellan dagi la Suisse, tḥewwes-as-d, tḥewwes-d, elle avait des contacts et tout ça, tḥewwes-as-d pour exposer dagi deg la Suisse. Temsawal akked imdanen et tout ça. Fkan-as-d la chance ad exposer dagini, ad exposer dagini l'Europe. Voilà. Donc, par rapport, xaṭer pour un artiste ur yeɛrufen ara mliḥ di l'étranger, di tmura n berra, yewɛer mliḥ bac ad d-yaf, ad d-yexposer dagi et tout ça. U am ccɣel, di tmurt-nneɣ, win yewwin isem, c'est bon. D winna kan ara yettɛawaden. Ur ttaken ara la chance i wid nniḍen. D annect-agi. Donc, il a fallu ad nḥewwes nekkni bac ad taweḍ ad texposer di tmura n berra. Tmurt taberranit, il faut juste ad tessiwleḍ s téléphone et tout ça, ad tefruḍ akk lecɣal-ik, mais voilà, mais deg tmurt-nneɣ, donc, ilaq ad tdiplasiḍ xali iberdan, les administrations, ixuṣṣ waya, rnu aya et tout ça. C'était un peu difficile par rapport juste les déplacements et tout. Meɛna, am ccɣel, au niveau du ministère de la Culture, donc c'était facile. Donc, ils nous ont reçus normal. Nnan-iyi-d, parce que pour faire, bac ad tessufɣeḍ les tableaux, les toiles, si Lezzayer pour exposition, il faut faire une autorisation de sortie provisoire des tableaux de peinture. Donc, c'est comme si c'était un patrimoine n tmurt-nneɣ. Donc, il doit rester deg tmurt-nneɣ. Donc, j'ai fait les démarches, ayen i ilaqen akk, tout un dossier et tout ça. Xedmeɣ les démarches, xedmen-as-d, umbeɛd, wwiɣ-d l'autorisation-nni. Donc, pour le visa, Donc, c'était la même chose. Nsers les demandes de visa et tout ça pour la Suisse. Donc, et tout un dossier daɣen. Donc, on a eu, newwi-d un avis favorable, on a eu le visa. Donc, di Fransa i d-ners. Donc, mbeɛd nezger-d à la Suisse. Imiren, mazal ur nessaweḍ ara, on n'arrivait pas à réaliser belli nelḥeq-d. Voilà. Que c'est bon, le but-nni qu'on a tracé, atan qrib ad d-yaweḍ, c'est bon, on va exposer. Voilà. Donc, c'était am ccɣel. Ar tura, des fois, mazal c'est comme si d lekdeb, ayen akka, vu am ccɣel les conditions, yukelli, amek les gens ixedmen di tmurt et tout ça. Donc, on n'arrive pas à réaliser belli c'était am ccɣel newweḍ ar wayen i tebɣa yemma. Donc, ad exposer, toujours teqqar-d ad exposer deg tmurt la Suisse, parce que d tamurt n lehna, d tamurt n la paix et tout ça. Kan, d annect-agi i ɣ-d-yessawḍen ad d-nas ar dagi, tu vois. C'est les libertés individuelles yellan akk dagini, c'est la multitude de personnes et tout ça. D ayen akk, les droits i sɛan lɣaci dagini, i ɣ-d-yessawḍen ad n-exposer dagini i tmurt n la Suisse. Bɣiɣ ad tt-waliɣ tefreḥ. Bɣiɣ ad tt-waliɣ elle est satisfaite deg wayen i txeddem. Bɣiɣ ad s-xedmeɣ le courage bac ad tkemmel ayen i txeddem, axaṭer ayen i txeddem d ayen lɛali, d ayen igerrzen.